Molweni guys, mandininqandi. Don't get this wrong. Yabona guys, yesterday ndishute ivideo ndisenza ipromo ye show wenza bakuyo yethu kaMeyi kwaGqalane. But phana ndithe ndojonga wayiposta no Grootman uPicasso the DJ. Uyabo wayiposta. Xa ndijonga pha ku comment section yam neyakhe abantu phana baya misinterpret izinto. Guys, if ubungayazi ndikucacisele. UBlaro sisikhothane and futhi ndi-actor as if mna ndino-Atyus ontswembu, uyabo, onayo yonke into, ondimthatha as i-hero, i-acting, yi-content, endimthatha as i-hero. That's why ndixoka ndithi unazo nee-aluminium, uthenga kwaTivoli, zonke into zakhe ziyaflya. That's why uzondiva ndimane ndixoka ndisithi untswembu, into zakhe uzithenga phiphi, zigudi, and kwaba unkqonkqozi nje, ubetha ngebell. Ngumtshanam lo uphaphela ichomi yakhe enguBlaro esisikhothane. That's why i-caption mani sithi izikhothane ndim noBlaro. Yeva? Yes. Let me come to me indaba kaBlaro. UBlaro sisikhothane saseBhayi. Umjito phaphayo. Besikhe sane trends ke apha eBhayi guys. Qala kwiPantsula dance. I think abanye bayiphosa phangela xesha lamaPantsula. Qala kamaPantsula sana maTaliyane, sana mahlanya, sana izikhothane. Uyaqonda? Zizinto ezenzeka apha eBhayi. Uzubona xa ndithetha manisithi ye. Amanye amaGrootman ke bakhulu abadala bayaniphoxa. Uyabo? Semane sisithi abantwana into zethu bayazibhala ku Facebook, bayazithetha. It's because of thina singamatyana. Nina phofu matyana amathile. Nethi onke. Uyava ke? Umuntu athethe into abusabona yona. Ntonto zindone ezonto. Mna I'm just portraying isikhothane Brian. Uyandiva? Ngela xesha abantu lamajita ayespida achithelana ngeultramele axele echini yam le i4.5 le iwelile lena yabethwa ngamaza yaxabana phaya emahlathi yaxabana phaya emazeni kanti ixabana nantoni into leyo into kanti ila Costa remember wena ndihamba iyava namaza axele iBhilabhongo yabo ndabona ikati emnyama itsiba kanti into leyo Puma kwakusenzeke ezo way umuntu uxela wena udisa wena ukubonisa nempahla nobuntswembu bakhe. Uyava? Ayilo lento nicinga fanele bayiyo. Uyava ke? Ndiva nomyusisi pha endithuka ba indoda kabani liqhwaba amathanga. Akazinto I understand. No andilwanga nabo andinawari but I'm just explaining indaba kaBlaro ningayithathi ngelendlela niyicinga ngalo because ndiyakhubeka ke wesikele icala lamatyana. Umuntu athi hayi Fondini uyasidanisa ngoku bendikuthembile phanjile. Yintoni la nto ndiyenzayo pha? Uyayazi? Awuyazi mkhuluwa. Ask. That's why isithi ke nalento yethu singamatyana awuthethi nje unoqala uyibuza uyicinga uyazi phambi kuba ithethe. Yayiva ke injalo ke mkhulu. So ndiyanqanda uBlaro sisikhothane just flexing over impahla imali ubuntswembu and mna ndinazo zonke ezawe nguAtyus wam nguBlaro nazo. Uyaqonda? So cela ni understand ningayibambe wrong, otherwise ndinqanda nje nina as fans zam because ndiyabona pha uBut Picasso comment section bayalwa bayindoda kabani le khomshiso nthuka indoda kabani liqhwaba amathanga yabo nalapha kum kuthethwa iwe baye awusidanisile phanjile yabe ndikuthembile indoda enkulu awuyayityisa itimu utyisa wena itimu ngalento uyenzayo because abantu nabazafuna uyazi uyityisa itimu xa bekutheni bangene into details bathi gqese bezibhala ku Facebook into zethu singayazi. Yava? Khanifundeni mani maGrootmans nakwabanye abantu soze ezinye inhlanga soze uzive zithetha zide zidwele zingene deep kwindaba zamasiko azo nezithethe sithi siyathanda nje pa yabo. So please ndiyacela sanulwa ngento engekhoyo guys. I love you. uBlaro sisikhothane uyaspida bayayazi abaseBhayi nqaleni baseBhayi close to Monty yabo Joburg bayayazi kubekho ezi zangapha ezindongeni ezantsi kwaNomkhala kungqongqoqa kwelali kaBhequshe phantsi komhlaba yenkosi uBhincane. Ngava ifike sithi yasityhafisa phanjini kumla ngaba bendise eDimbaza kwi-theater pha ku-art theater. Yeva? Phande ifika kutyiwa inyama kamajita yabenga pha eholweni phandle le indawo esandokhiwa. Yebo ndifika ngoshot wami ke nami ndiyatya bona icomment phanjile usidanisile uya ngoshot emcimbini khangabuze semcimbini ba. Yabo? So uFacebook ngokusemsebenzisana ngoForukulwa man guys man cela ningayenzi man when it comes to kwinto ezidibene noPhanjile because mna ndithanda uba right ndithanda uhleka. That's why ne content yami I make sure ayithuki for abantwana benu, make sure ayigezi for kubekho umuntu ozanijaja athi thena ugezela abantu abadisable. I always ndizigadile zonto. So ndiyacela man sanokulwa ngami because
sanukula ngegama lam because niphaqulana kuyaphaqulwana ba ngumntu wabantu lona qhwamathanga uyaphendula kukhazini wam baba ngowam uzothintani yabo ziweke eziya otherwise love you masidibaneni pha ngethuka May kwaqalana uzombona uBlaro uyakuthetha into ezingekhoyo hey sinedoni plus nedoni uthi umntanami uthi hey Barleti odomoso usevandora ndithi Blaro ibekwekwe yandiva mntanami afike usethi tani yathanda umphaphela wena usetani ubona le way yami seliqhabula ngo ushaye into isikhathi i-concept yebholo yabona pha umadala iphethe igudu le way cabe yayishaya le golofu ekhona ihashi yandiva ndithi mntanami uyicosaphi le way uthi kwekwe afuna bangathi mhlambi ndizenza tswampu nendoni indlela eziphethe ngayo okanye bulisha baphaphumo otherwise phayindline asizoba lapha thina ndithi uthi sizoba lapha athi hlabele kuyitho kwekwe yamazi ke bosublaro nendoni yawo akunalamu ajonga mfethu thina itaya emaphofu isatye imali zayo sase-Italy sisuke Italy ndithi that's why ndithi uLablaro that's why musimnanamoliwe yiwe ubomvu plus nendoni yandiva ndithi hayi isanayo ajonga mnanam mna mfethu I was born in Italy yandiva mfethu I was subbed by Dr. Sfazwe yandiva wegqoka ama-gloves ePuma wenzela ukuthi mina ndiyamosha yathi hayi Blaro ibabe kanjalo wathi hayi andibosha le doski mina ndiyafosha ndakhahlala 65 days mana sisipuli sami qaba yandiva ndithi hayi Blaro eyobomvu utha yami uthi 365 days minus good Friday solala bhoka kahle that's why ibulela le way athi Blaro jonga Blaro ndithi kwenkosa ngisanini abubomvu wena Blaro mntanami take me to Italy mfethu athi Blaro hayi relaxa uphondo wena lihlise babo bopuphondo bawo ndithi mntanami jonga masiphikelele athi Blaro khethonga imali lapha kum aphikelele lapha kum mosomntanami negaraji apha kuye hayi ayingumadonsela ayinguye tuthuli xa uzawunyusa nendoni uyayipresa ukude izivulekele ubone zileyazi ziyalandelelana uyotshona yandiva senthawu mntanam gabule weyisa liqhayo idaba yakhe intsha ke Porsche iPanamera mntanam u4 pipe iyakhahlayela ke leyana yapharha myento gabule Blaro sithathe kenyani xa sizum ayitsali mntanam aphendlela ndithi Blaro siya njani phana singakhange sibhushe neplane siya njani bathi Blaro relaxa nondoda I will take you to Italy it's a long way to run sifika apha eSouthend yana ibhaga umntanam sifika singamaphela siyatatazela hayi komani ndakwazi ubomvu nendoni khala red ndithi hey kuBlaro lona yimanina one by one thethani izikhalazo zethu this one is like amaposa dani amanta singapakela imoto yakho phana sugadele no-10 rand qha athi Blaro hey manina gabula ikhadi umntanam Qaye ngepini umntanami ajonga I'm moving away mna from South Africa ndihamba ndiwela ulwandle ndithi Blaro ndathi umntanami athi aqhabula ishoti wakhe khona le shoti lowela costa umtsha ezawuyozitshiza ngamanzi ziphinde zome ngongoku andiyana uba water resistance kanye ntoni ushaya abalani Blaro ndabemva kwakhe nam Blaro siyaqupha sihamba ngolwandle athi phola mani wena wamanahamba apha uBlaro ndimumeyimey semthanyana singena apha qhamaza amakhulu xa ngakundabaleka athi subaleka phola yazi into leyo ndithamplani yazi iphila phongo leyo mntanam ndithi okay nyani sibukude apha xa senzulwini nyani ithi Blaro hayi ndiyatshona mna ntoyika nabo noqamo orhabe basentu bathi heyi ayingorhabela respect wena siya-Italy apha ndibosentoni Blaro lena mna ndazi into kaloku athi heyi la costa leyo sibukude nyani sibukude xa ndivula amehlo mani kuphi apha ndiyabona Vertigo Street xa sithi andiyayazi kuphi apha ndithi athi welcome to Italy kulapha ke that's where I was born nguye kaloku uBlaro ngumntanam ndithi ndiyabona abantwana that's why ubomvu nendoni uBlaro athi isikima sabatshayane keso iVertigo